Masaya manungya ongui tongai bo machama hai ongui tongkha nukhungchugyani sajak ongmabai. Tiprajuk salmoni riyangni buma nangtharung riyang huk hauna thangpuru tam warkha obobo saimanliya oba haikeno rang puisa kri ongmabai sak hamnai nok rogot langgi phunugui mainiani bagui thongara klai oba haikeno mai masaya ongmabai salsa mai masao salsa mai masaya oba haikeno tonglaijaka hai hini bahaino saimangkha koktmani bisingti chugya nukhung ongmabai siniliya kebo phano o salmoni riyang bai nangtharung riyang no oba haikeno khanawi thangi sogikha ompi YTF ni sikla bodol hinjaknai rok thangi sogiyi koklam salai kok kachar kha tiprasa lukurok no kisa misa chubachu roi phano de teiwaisa tongkachang tongkosomo kifili tubui mano o nangtharung riyang no hai hini bahaino kok kachar kha ompi YTF ni president kapal hamya obagini ongmabai siniliya kebo phano MLA montri hinjaknai o netaro kokachar kha salmoni riyang bumani bagui netarok se siniliya ongkha obagini ni sajak hinui phiaba oba haikeno bokok saka angle khoroksa tiprajuk ongui no obagini ni sajak ongui phano tiprasa lukurokni thani chubachude manjano hai hini no chubachu sanhor jaka hai ekeba yapa phel jaka tiprasa lukurokni thani 사실 angno chubalega de hiye angke ma hingphi hana ta wa snan de hari pija mai no je to ro je neta ro snan ye hari mai ro chubaga de asi tha no saja ang te sapo saja mai ya doctor ti na mai pho gari bot na nai pho ang bu pai ja ya soklai soja bu kheja mai yang tom bo ye je u neta ro no ti no ye gari bot na de pho rang pho sa chiba ga di him je asi o jagao tui bangnani phaimani YTF ni hoite bubagra dagi mabai sini bubung barang no tui khande di onek jaga no sung tini nugui phaikya tui hamya ro nugui phaikya onek harte bu tui rok nugui phaikya gola bising ro tui rok ekdom hamya ama haikene sini borok juge no tui hamya manani tong karon tam male BJP IPF ta bortoman sarkar tong borok bahane nukhano nugya hai ingke jeng bubagra sono saka sini borok no komse kom tui phano khani mano watui khaisani watui ni season hongke to tui teibu osubida ngi thang ge oboni sate jeng tui bagbai phai jeng nukha o jagao sini bukhukjungni nogo phai jeng nukha o jagao boni ama belai kono sori hamya bolte yakungo ksangi tongkha ekdom norok nugui mangkhana ingke abono tabuk ang sanamu sumaka haisi jeng sini lukurokno abono kachanamu sungo kisa bono kisa help khalike jeng sanai belai khana sanai borok onek gorib onek krija ingke jeng abote kaisa step buna laikha khanani bisingono jeng or jaga ambulance pathogoi jeng abono treatment khairnani bagui jeng satio lai tongo YTF ni torop tei jeng khairna astini lukurokno sanamu sungma sungno sini bukung bara sini tiprasa angkha belai khana gorib para bisingo klongmani gorib tongo ingke abono sanamu sunga ang jeng bai jeng judi help khailai ka hangke nailai khangke belai khana sanai hastini lukurok bahaino phaidi agoi phaidi mo haikene jeng help khailai nangnai abona ang koinamu sunga hastini lukurok nini ani hingyawi jeng tiprasa thangsani nangnai haikese jeng ago sinai ingke ang tegesa ko koinamu sunga ka hai account details ko kachanamu sunga ka hai chini hastini lukurok no chini bukukjung no kisa chuba lai khangke belai khana sanai karon tam male borok belai khan bipodo khujak do oro parani chini jara leader tongai rok chini public sudu leader simiya jotono masuba laike kisa sanai haise ang abono kasanamu sungo chini bukukjung no subana ni bagai kisa request khanamu sungo omti YTF ni torop tui norok suba laike kisa sanai